¿No sabes cómo pintar una chimenea metálica? ¿Crees que es difícil y que no te quedará bien? Venga, atrévete a renovar. Te contamos cómo hacerlo. El esmalte chimeneas y estufas Tollens es especial para pintar chimeneas, estufas y tuberías de hierro. Se aplica fácil y directamente sobre la superficie. Paso 1. Limpiar. ¿Necesitarás? Ahora protege el suelo y todas las zonas que no vas a pintar con cinta de pintor. Elimina el óxido y pintura mal adherida con cepillo de púas o lija. Aclara bien con agua y seca con un paño limpio. Paso 2. Pintar. Necesitarás con una espátula plana, remueve bien la pintura de abajo a arriba. Pinta los rincones de difícil acceso con una brocha. Después, aplica de arriba a abajo. En color negro necesitarás solo una capa. Retira la cinta de pintor con la pintura en húmedo. Paso 3. Usar. La pintura debe estar completamente seca antes de usar. Ten en cuenta que la pintura necesita 20 días para conseguir su nivel de máxima dureza.